Nga endleka yi nga Hayi mfomo mi fanele ka dlawa njhani? A yi ringi na ti-ice boy. Hey baba, hey baba, pula massage boy one, bana pula massage boy one. Eh, hey one gentleman. Eh. Lava yini wena wa vona a swi fambela famba. Famba, a swi famba. Mamba.